hano angle tini kena rok bokong no khnai samino khongo soba so kise phana phaiga sagari ke nono belai kena hambai do tini di perjarao sering tini oro phaisa paga tini oro rangmala bisio oro sini active warrior roton bo kaisa sini active warrior ke thanai o mas ni 15 tariko bini ama stroke ngai nai kom boyoso no 60-61 plus siko ke stroke ngai nai hotat thangka ke tai bini babu to koi bosor age no khaijak ke tabu borok bo siming tongo bini poribar tinai ke belakhin khari thusungi tongo ke koik din bo mo hajara belakhin bijing tongkha gaun baginai seng sini mothani ngai nai sinoro tini sin logi tongo sini bisramga sabdunalni chairman boram ganang Sonjit Deborma tai sinoro Bisramganj district YTF ni vice president sini Budrai Botongo Budrai Deborma gatai sini Bisalgor division ni TSF ni convener sini Dudodon Bobotongo ga seng jotono seng sidanto nawinai seng tini phailekya oro bini amani condolence tabo 2 tarik ong nai bisubar dino ke condolence to khoros gobang ungo aun baginai bo gobang ma mani khani panya nangnai arrange khanya nangnai bini decoration yarak no aun baginai seng decision nawinai seng phailekya bono subalanya baginai seng adino bono subane hin phailekya bojaga mo rongmala yen sin mong sagari kisa seni ko Kepramo Thani warrior ang mung ke Brodok Kumar Deborma sinora sini joto ko tongbayu betang saka arangno sini daro ge belai tongthogo borngo seng mahake nan baginai songtai bse togo tai boronai ge tai ang nini bisinti median bisinti ang kasak kok sanam songo belai khen bakhao kosto nangkha sini o recently o saptao sini sini tiprasa bosongo belai khen tamun chasana abang sanam songlia belai khen incident ngi tongkha norok recently khana kana mobile rogo khari tongo bufano ei je jonmo ronaise ge tai miabo song nukhasino lukleno khoraksa ga kok banglai thilaikya mohayengkha bihi tai tini bo taka recently khobor manukha taka dolabo ingkang belai kheno bokha kosto nango sini jatiro mohaitang baidi norok jotono kahamke tongbaidi jekunu problem phaipano yago tanadi bosai hamjangaibo solution tongo sini MDC tongo leader of tongo montri tongo MLA tongo sini tam samasya sung borong sanana sung hainse sini belai kheno percentage kom aun barina norok jotono wan suguinai kisa samung khlaibedi monani request belai khen bokha tongthogya tai future mo harok tang baidi joto samoyse tongphano norok solve khanyan baginai sini leader ong sapai asung hambai social media no sing mangkana coverage khan bagai sing tini omo 19 sorelam constituency Bisramganj sabjona andro no rongmala bisi ojagao sini belake khamo sini warrior active warrior sini angphayong Roton Deborma bini ma 15 June 15 tarik pojo masni oseng sana yakari thanga karon tamni himale karon asai khamane no ma thainai hapono jora mosangini sekangno bo sengjana yakari thangka bo je jaga thangibo bini phola kahamka tongithon amosang isoni thani pre khainai abono seng ora phaimani kan udesko mono karon seng joto jagano seng sobalai tongo sini jo je mansak sini sakbai thang tei bubag ni dagi mungbo omono je noro sokdok sini tiprasa je jaga sugya a jaga no thangdi ni sungno sajak agibo saipeo tawo sai tongo kintu seng abono seng bini adorsni dinwan chugni seng terek oboni sekang bo seng kisa jora sekang seng daratul bisio omai keno thema jaga thangai sobalai phelaijak
go jaga bo sing ja mantui buskangni bespodin dinon oro je condolence je buskangni 2 tariko bo samungnai ga jaga sing ja mantui sing sobanan bagai sing tini bin nukhungo phailajak gabono tini sinoro phaimanjakha sini district ni YTM district ni vice president dakho borong budra deborma tongo tebo tongo sini bisalgor division ni convener TSF ni borong Duryodhan deborma tebo tongo sini aro warrior sini borong ata sakra Brojo Kumar deborma obo tini aro phailajak ama kene sing tere buskango tebo sobo janai ko man tongo sing ja bari te sing sobalen tongayo abona ang tini social media ni bising di konin musungo sing tabung noka asoi tongan joraya ja mande sing jotto bisiono sini bisang sub division ari sub zonal bisingo kabang ma jengjalok laijak tong tawo khelai thangla kebo hamiak laijak tong kabang ma abona jotto no sing khabaksa palbaksa thansa tong hangke sing aba kisim se sobalai mano kisale ngan hase je sugyaro sugjabana abona ang koyo ngatai tamu sarani asra saina ni kokisi sa narong pai